Hello ripengrang, rimchaksotaia na·simang sakantikon The Love Channel-ona. Ia gitalgipa video-ba anga na·simangna nangchongmotgipa koborrangko ra·bataia, mongsongbate World Cup related-rangko na·simang bang·an knakujaenggen, uni gimin anga ia koborrangko ra·baha. Aditaming koborrang donga, na·simang knae ra·angchina. Uandake skanggipa koborrang ong·aha, ian mai ong·aha, me·ja re·anggipa Sukrobar salni bako Iran versus Wales kal·susaaniko dakangaha. Ua kal·susaanio Iran Wales a·songko gol 2 chipaha aro andake cheaha. Mo, Iran a·song cheaha mo, Wales a·songko cheaha. Andake ong·engon, da·ode Iran a·songni sorkari bilongen kusi ong·aha. Kusi ong·enba Iran a·songni sak 709 koidirangko, jerangkon dingtang dingtang case-rango rim·ahachim, uamangko jail-oniko watna gita tik ka·aha aro uandake Wales a·songni kosako Iran a·song cheahani gimin uamang jail-oniko watahana, sak 709 koidirangko. Uandake ian skanggipa kobor ong·a. Uandake gnigipa koborara ong·aha ian me·ja re·anggipa salrango mai dakaha Japan versus Costa Rica World Cup kal·susaaniko dakangaha. Gimikan nikenggen ua kal·susaanio beben ia sal somairango World Cup-rang ong·enga, cricket kal·anirang ong·ode, mai daka manderangara tangka kamaina inenba betting-rangko ka·a. Uandake ua match-oba saksa football fan-ara betting ka·ahana. Betting ka·aha uan Japan ia changoba Costa Rica-ko amgen inenba. Japan-na ua betting ka·aha mo. Dake ong·on Japan-de chejajok, Costa Rica-sa gol 1-chi amangskaha. Gol 1-chi amangon da·ode uara bang·a tangka paisarangko gimatna nang·okaha. 1.4 crore-ni tangka paisarangko ua gimatahana. Indiba maiba dake Japan Costa Rica-ni kosako amskaode ua 2.2 crore-ni tangka paisarangko man·skagenchimna. Indiba ua chejajok, sijok, indake 1.4 crore-ni tangka paisarangko ua gimatna nang·o ga·akaha inenba aganatenga. Beben Japan a·songara skanggipa match-ode Germany-ko ba Germany-ni kosako cheahachim, indake ua fan-ara chanchiahakon, ia changoba Costa Rica-kode amaigen inenba. Indiba amjajok, sijok, uandake uan adita tangka paisarangko gimatna nang·o ga·akaha inenba nikatna gita man·enga. Indake sawachim badia a·songonichim ua fan-ara iani bidingode maming janapata dongskajaha. Uandake an·ching niangna minggipin koborko ian saksa bilsi 45 ong·gipa India a·songni ian Kerala a·dokoni saksa football fan gnang. Uara ian Kollam district-oni ong·a. Dake maiko dakaha, biara Brazil a·songna saksa support ka·gipa ong·a. Brazil a·songni fan ong·a. Uni bimingko Sudhir Yusuf inenba minga. Dake ude maiko daka an·tangni nok gimikkon, gari gimikkon Brazil a·songni flag-chi rong nongsangahana. Na·simang nikna gita man·gen picture-koba. An·tangni nok gimikkon, gari gimikkon Brazil a·songni flag-chisa rong nongsangaha. Dakpile die hard fan-sakon mo. Me·ja skango Jungkookni git ring·ao me·chik saksani grapile, kusi ong·chakpile nigipa gita dakesa. Uaide gari gimikkon, nok jam gimikkon Brazil a·songni flag dakesa mo, scooty-koba Brazil a·songni flag-kosa nongsrangha, bilongaha iade. Uandake minggipin koborara ong·aha ian me·jal salni bako ian attamo walja 10-ni somoio Portugal versus Uruguay football kal·susaengachim. Ua kal·susaengmiting somoio half time-ni ja·mano saksa fans-ara maiko daka Superman T-shirt-ko ganenba aro half pant songdok ganenba maiko dakaha rainbow color flag-ko ra·enba field-ona katbaha. Mo, field-on kal·engachim robol kal·engmiting somoion ua katangjok flag-ko ra·enba. Uandake ong·engon security-rang biko rikongjok field ning·anikon rikongora ua flag-ko a·o galenba bide katjok, katani ja·manode biko security-rang rim·aiaha inenba nikatna gita man·a. Ja·mano ua rainbow flag-ko referee de·tomenba ba kolamenba uko a·palchi donataha. Donatani ja·mano football match-ko kal·pilataha. Adita nade dontongatahachim inenba nikna gita man·gen. Maini gimin, maini a·sel uaran dake dakaha nikna gita man·gen. Ia sal somoirango Iran a·songo uandake uasan ong·ja, Iran a·songosan ong·ja. Gipin gipin a·songrango mo namen protest ka·aniko dakenga. Beben iade Iran a·songni giminde ong·ade ong·ja, indiba gimikni gitan ong·aia. Je a·songrangon ian same sex-ko ra·chakjachim, homosexual-ko mitchiachim. Jekai Saudi Arabia-oba iako ra·chakja, uandake Iran-oba ra·chakja, uandake Qatar a·songoba iako ra·chakja, India-oba da·o dipete bia ka·na man·kuja, me·asa me·asa bia ka·na man·kuja, me·chik me·chik bia ka·na gita man·kuja. Iakode jegalkuenga. An·ching A·chik community-rangkoba iakode namnikjaenggenkon inenba anga chanchia. Uandake ong·engon ua fans dara maiko dakaha, ia rainbow flag-ni miksonganide protest ka·ani mo. Jekonode ian pilak me·asa me·asa mikchakgrikgipakoba an·chingara ka·sana gita nanga, uamangnaba support ka·na gita nanga ingipako promote ka·na gita ua katahana. Mo, uandake dingtang dingtang protest ka·giparang donga, jekai Iran-ni kosako je saksa me·chik dongachim, ua me·chikni burka ba burka ong·ja, main inachim, bisongni dingtang mancha hijab mo, hijabni gimin doka man·enba sianggipani gimin protest ka·enggiparangba football stadium-o donga da·oba. Uandake protest ka·anirangko dakenga inenba nikna gita man·gen. Aro uandake me·jasalni bakode ian same sex-ni bidingo protest ka·angaha. Uandake minggipin koborko niangskana. Ian iarangsan mo, da·ode an·ching mejal attamni match-ko knangna, an·ching iako niangna. Mejal attamni bako 3:30 bajio Cameroon versus Serbia kal·angaha. Ua kal·susaanio ga·sujok, dol gnian gol 3, gol 3 chipaha. Uandake draw ong·aiaha. Dake mingde ga·suaha, ga·suade. Ta·raken, ta·raken chipani gimin. Uandake South Korea Ghana kal·susaaniode 6:30 bajio South Korea-ko Ghana amangjok. South Korea gol 2, Ghana gol 3 chipenba amangha. Uni ja·mano Brazil versus Switzerland kal·susaangaha. Inode angade Switzerland-nasa support ka·achimde ripengrang ne kaketko aganapsrangaia. Brazil-nade support ka·a dongja. Neymar dongjani ine ong·ja. Neymar dongoba dongjaoba ade Brazil-nade support ka·ja. Mainanoba Brazil a·songara player nama nama bang·arok mo. Bisonga amaigen inen ma·sia Switzerland-ko dake ong·genchim ong·oba anga Switzerland-nasa support-de ka·achim. Beben Switzerland-ba ramramde ong·ja, daken Brazil jentensa gol 1-chi amangaiaha inenba nikna gita man·a. Uandake attamo waljatchio mo Portugal versus Uruguay kal·susaangaha, uano Uruguay-ko Portugal amangha, inode Portugal-na support ka·a, mainanoba Portugal Ronaldo dongaro mo, una support ka·aha. Angade ninade man·jajok waljatchio song·ani gimin. Dake ong·genchim ong·oba Bruno Fernandes-tan gol 2 chipaha mo. Golsara penalty aro golsara Ronaldo-na pass dokatao Ronaldo head ka·atachim. Indiba Ronaldo-ni skode nangjajok, direct golchina napangasa napangaiajok. Uandake Bruno Fernandes-tan gol 2-kon chipaha aro uandake amangjok. Uandake an·ching ia table-ko nigenchim ong·ode, Group G-niko nigenchim ong·ode, Brazil-an top ong·enga, Switzerland gnigipao, gittamgipao Cameroon, last-gipao Serbia ong·enga. Brazil a·songde round of 16-ona qualify ong·aijok bisongde 6 points-ko man·ahani gimin. Uandake mamung jajrengna gita nangjaha, da·o changsa ian group stage-o kal·ani dongkuenga, uko kal·oba kal·jaoba bisongde cheangaiaha, jekonode round of 16-ona qualify ong·aijok. Uni ja·mano Group H-niko niatgenchim ong·ode Portugal-an top ong·enga, Ghana-ba second-gipao, third-gipao South Korea, last-gipao Uruguay ong·enga. Portugal-de qualify ong·aijok, point 6 man·aha, jokona mo changgni cheaha, qualify ong·aiaha, uandake Ghana-ba 3 point-kosa man·engani gimin, da·o changsa amna nanggen ba draw ong·na nanggen, unode uamangba qualify ong·aignok last-gipa kal·susaanio. Uandake South Korea da·o changsa chea ong·ode, haida doangnaba donga, Ghana maiba dake draw ong·genchim ong·ode mo chance dongenga. Ani uamangba Ghana chejagenchim ong·ode ba draw ong·jagenchim ong·ode, sigenchim ong·ode South Korea haida chance dongnaba donga, ong·de Uruguay-ba chance dongnaba donga, ukode agana gita man·jajok mo. Indiba Portugal ming Brazil-de round of 16 dotelaiaha bisong next match-ko, ia group stage-o kal·oba kal·jaoba. Dake da·al attamni ba salni match-ko niangskana. Nigenchim ong·ode Ecuador versus Senegal, 8:30-o kal·susaani donga da·alde. Somoi dingtangahani ripengrang ne ian nangchongmotgipa ong·enga, na·simangna ba na·simangni uina nanggipa. Ecuador versus Senegal, 8:30-oni kal·susaangen. Uandake Netherlands versus Qatar-ba 8:30-oni kal·susaangen. Ian Group A-ni ong·a. Ge·gni match-tan, da·al salde minggni saan ong·aia, Group A-ni mo. Indake ong·engon, ian somoi apsan ong·skajok. Da·ode manderang jaja dokenok. Ian gittamgipa round ong·engaha, group stage-o kal·susaani gittamgipa ba last-gipa ong·engjok. Ia kal·susaaniko bisong name kal·na gita nanggen, unosa qualify ong·ode bisong round of 16-ona doangna gita man·gen. Uandake ian mo da·al salo kal·susanagipade, ba attamo kal·susanagipade, aro uandake 12:30-o waljatchio kal·susanagiparangara Iran versus USA, ian Group B-o, uandake Wales versus England, iaba 12:30 bajion ong·enga, Group B-ni mo. Iarang kal·susaaniko rakanggen. Iran versus USA kal·susaani ga·sugen, mainanoba politically niatgenchim ong·ode Iran-ming USA namen bobil ong·a, kal·susaana gita am·enga, ga·sugen iamangni kal·susaanide. Indiba waljatchiosa ong·ani gimin anga an·tangde nina gita man·jawa. Mainanoba tuna siken mo. Uandake knalo kam donga. Uandake ong·engon, da·ode somoide apsan ong·jok, banosa nigenok. Channel-ara TV-o ge·saosan on·aia. Da·ode bano nigen inenba jajrengnaba donga na·simangara. Nina gita man·gen ripengrang, channel ge·gipinoba on·gen. Ian MTV HD on·gen. MTV ba MTV HD ua channel-oba on·gen. Aro Sports 18 HD aro Sports 18 1-o on·enga mo. Na·simang nikenggen Sports 18 1 HD-o aro Sports 18 1-o on·enga da·o World Cup. Uandake da·o ge·sa channel dongaha, MTV aro MTV HD. Iano on·skagenok. Uni gimin na·simang ripengrang jajrengna gita nangja, na·simang TV channel donggenchim ong·ode da·on open ka·bo, MTV-ko na·simang subscribe ka·ama ka·kuja nibo, aro MTV HD-ko subscribe ka·ama ka·kuja nibo, ka·kuja ong·ode da·on na·simang subscribe ka·e donatbo. Mainanoba da·alonin somoi change ong·engaha mo, dingtangatengaha uamang. Uni gimin iarangsan ripengrang, na·simang sana support ka·anggen ia team-rangnara? Na·simang comment section-o comment ka·atna gita man·gen, aro uandake sakantikon nisoanina mitel.